Tio ne signifas nur du pli da damaĝo, sed du plus la kvanto da forto kiu oni havas. Ok, do jen la tempo manĝanto. Mi ne bezonas ŝirmi, do tiun mi ne bezonas, tiun mi ja volas. Mi volas kiel eble plej da kapabloj unue. Ja komenco, mi ne volas ankoraŭ fari tiun, ĝis mi havas pli da forto. Mi verŝajne ja volas ludi tiun por povi damaĝi ĝin pli rapide pro la malforta. U fakte malforta ne faras tion. Tiun mi pripensis, sed tio estas eble eĉ pli bona, se mi povas tiuokaze ludi ambaŭ. Do estus du, kvar, ses, sep da energio, tio precize sufiĉas. Do jen, fakte tiun mi ne povas ludi nun. Ja, ja eblas, sed fari nenion. O, mi devus ne fari tion pro la tempo kurbigo. Kiam ajn mi ludas dek du kartojn, mia vico finiĝas kaj tempo manĝanto gajnas du da forto. Do mi ne devus ne ludi tiun sed nu tro malfruas nun. Do unue vundebla, ĉar mi povas vundi ĝin pli pro tiuj aliaj malforta pro ĝiaj propraj atakoj poste, kaj tio faras sufiĉe multe da damaĝo por esti farinda. Tanto do jo ĝi ja ŝirmas fakte, do mi ja povus uzi tion alian. Nu, mi povus simple bloki tion per blokego, sed ĉu mi bezonas? Tion mi certe volas fari, tion mi volas ludi. Mi povas preni pli da kartoj. Mi unue faru tion, por ke tio estas pli forta. Se mi ludus tion, mi ne povus ludi ambaŭ tiujn, eble mi simple ludi tiujn du. Mi ne havas alian manieron, fakte kiam mi ne trinkis tion, mi ne plu bezonas tion pocion post ĉi tiu batalo. Se mi forgesis ke estis nur dum unu vico. Nu, mi ŝajnigu ke mi ne faris tion. Mi prenas unu malpli da karto ĉivice, ne tre gravas. Mi ĉiuokaze nur povas ludi kvar. Se mi ne volas ludi tiun, eble ja, kial ne, ĉar ĉiuokaze nu la nura kialo estas ke mi havos pli da forto poste, sed tio ne gravas. Mi ne bezonas zorgi pri la plialtigo de ĝia damaĝo. Tiu estas potenco, do mi ŝatas tiun. Estas damaĝoj. Kaj oggi fakte faros dek kvin da damaĝo bedaŭrinde, se mi devas fari tion, ĉar alie mi povus nur ludi unu karton venontfice. Estas kvar dek du fakte, ĉar pro la malforta ĝi faras malpli da damaĝo. Ok, mi povas ludi tiun, verŝajne mi volas tion, ĉar ĝi atakos denove. Tio estas ke tiu povas esti bona. Tiuj du sufiĉe ŝirmas, do tio estas du, tri, kvar. Mi povas ankaŭ ludi tiun eble. Ĉu mi prenas kartojn por iu ne tiuj? Ne, fakte mi povas ludi tiun. Tio ne estas unu, estas simple la cetero. Ok, do bone, tiun du. Jes, tiun kaj tiun, ĉu ne? Jes, mi pensas ke mi havas bonan ŝancon venki. Mi pensas ke tio signifas ke ĝi resaniĝas, ĉar ĉu ne ĉi tiu faris fakte du cent. Jes, mi pensas ke sub ĝia sub duono de ĝia vivo ĝi resaniĝas ĝis duonon de ĝia vivo. Do se tio estas prava, mi nun ne devas ludi ion ajn fakte.
Mi pensas che ĝi ja ankaŭ plifortigas ĝin, bedaŭrinde. Sed ne, nu, ĉu mi ankoraŭ havas potencojn? Potencoj, jes, estas metaligo, do mi povas provi preni tiun pro tiuj, sed mi ne pensas, ke tio farindas. Mi simple faras nenion ĉivice. Kaj jes, ĝis la ĝis duono de ĝia vivo, kaj ĝi forigas ĉiujn statmalbonigojn, kiun ĝi havis. Sed tiun mi volas. Dek unu, dek ok. Ne. Ĉu mi volas ludi ankaŭ tiun? Jes. Ĉar tiel mi volas provi atingi dek du venontvice. Mi havas ankaŭ feliĉan floron. Bone, mi povas rekoni okazon. Kaj ludi, nu, mi ne scias fakte, bedaŭrinde mi ne vere povas ludi tiun, ĉar mi nur povas ludi tri pliajn kartojn ĉivice. Do mi simple ludu tiujn tri, mi supozas. Jes. Oh, kio okazis? Io kun la skribpinto fakte prenas sufiĉe multe da damaĝo nun. Tio povas esti bona. Mi volas ŝirmi, mi pensas, do tiuj du povas esti... Oh, nu, certe tiun, ĉar mi prenas karton pro ĝi. Okej, do eblas ŝirmi ĝis 19, 29, tio sufiĉas. Kaj mi havas ankoraŭ unu. Mi povas ludi tion, fakte. Jes, mi volas fari tion. Fakte, kun malforta, eble mi ne bezonas... Jes, mi bezonas nur unu defendon. Al mia forĵetstako, kiun mi volas? Verŝajne tiun. Aŭ eble tiun. Ne, tiun. Sufiĉas, ĉu ne? Jes, 24. Bone, kion ĝi faros nun? Malaltiĝo de kartpreno denove. Ĝi ne atakos bedaŭrinde, do mi ne povas ludi tiun. Eble mi... Ĉu mi ankoraŭ volas tiun? Eble ne. Mi ja volas doni malforta. Ja, mi ludu ĝin. Venonfice, ĉu mi prenos... Jes, plian energion, do mi povas ludi fin verŝajne, se mi povas preni kartojn, sed jes, pro tio mi povas. Okej, mi faru tion unue por provi trovi ion. Kvare kvar ne sufiĉas, mi ne povas preni pli da kartoj kaj havi ŝirmon. Tio ne helpas. Eble mi nun ludu tiujn du. Tridek. Dek na... Jes. Oh, fek, mi forgesis pri tio. Mi devas ludi du pliajn kartojn. Okej, do mi ludu tiujn du. Okej, sep da damaĝo. Do kvardek ok. Mi preskaŭ venkis. Tio jam faras multe da damaĝo. Tio fakte estas kvardek kvin. Vundebla unue. Tio devas sufiĉi. Jes! Mi venkis! Do, tre bone. Do, ĉu mi ankoraŭ prenas ion? Ne, mi nur prenas la koron de la turego. Frap, frap, frap. Profunda pulsanta maltrankvilego senteblas en la tuta ĉambro. Ĉu tio estas la koro de la turego? La fonto de ĉi tiu malbono? Mi daŭrigu. Pretigu mian glavon, kaj mi ataku. Mi faras iom da damaĝo. La koro fortiriĝas kaj sangas, sed ja ankoraŭ batas. Ĉu miaj plej fortaj atakoj ne sufiĉas? Ĉu mi estis ĉi tie antaŭe? Mi sentas, ke mi faris tuton de damaĝo. Vi ne vidis tion, sed mi senintence uzis mian normalan konton
por ci tiu ludado. Tuto de tiom da damaĝo estis farita de ĉiuj kiuj provokis ĝin, do tio inkluzivas la aliajn ludantojn. La koro pulsas pli kaj pli laŭte dum mia konscio falas. Mi dormas. Venko. Do jen. Kaj mi malŝlosis alian nivelon de leviĝo. Tio estas maniero por fari la ludon pli kaj pli malfacila. Kaj jen kion mi faris por gajni poentoj. Kaj tio fakte estas kiom da damaĝo mi faris al la koro. Do por kelkaj kialoj mi havis pli da poentoj. Do jen. Kaj mi malŝlosas pliajn kartojn, kiuj povas aperi en estontaj ludadoj. Do jen, tio estas ĉio. Venontfice mi... Venontfice? Venontfoje mi ludos alian rolulon, verŝajne. Do mi esperas, ke vi spektos ankaŭ tiam. Dankon pro spekti nun. Kaj mi ofte forgesas, sed se vi volus ŝati kaj eble komenti, mi tre ŝatas tion, kaj tio helpas min. Nur se vi volas, kompreneble. Do dankon denove kaj ĝis!